Seit wann bist denn du eigentlich schon FCK-Fan? 94. Ich hatte es gerade mit Michael drüber. Wir waren mal zusammen hier sogar auf dem Spiel. Aber da war es noch das uralte Stadion. Gegen wen? Ich erinnere mich, glaube ich, an Dortmund, aber ich weiß es nicht. Deswegen hast du ein gelbes Auto. Deine Mutter hat ein gelbes Auto. Wir sind auf dem Weg nach Kaiserslautern. Das ist wieder so eine Spinneraktion von unserem Schlagzeuger mit dem gelben Auto. Früher hat man gesagt, er ist BVB-Fan, aber eigentlich ist er FCK-Fan schon seit der ersten Minute. Und wir werden heute das allererste Mal das Lied Mir sin Lautre spielen. Wir haben es aber nie zusammen gespielt. Die Leute denken wieder, wir machen Witze. Das ist aber das todernst. Bitte nicht den Rasen betreten. Vorm Spiel müssen wir sich immer ein bisschen aufwärmen. Deswegen, sobald wir jetzt auch ein paar Runden drehen. Die Jungs ist nichts mehr gewöhnt. Bevor die Saison wieder anfängt, 2021, machen wir uns jetzt noch einmal ein bisschen fit hier im Fritz-Walter-Stadion. Machen ein paar Sidesteps, Sidesteps und Umdreher. Hopp. Und Ball aufheben. Und runter. Hol raus, hol raus, hol raus. Mach, Hieronymus. Hol raus. Hieronymus, raus. Raus jetzt. Raus. Raus. Dreimal Faule reicht. So. Das Training war heute wieder hart, ne? Oh, ich geh mal in die Lunge, ich hab neue Schweiß, ich brauch Schweißlunge. Ich glaub, ich hab meine Lunge im Das war Pulli Deo, das war Deo. Also, merkst du was, jetzt bin ich durchtrainiert. Jetzt kann die Weinfestsaison 2023 anfangen. Guck mal, mal warte, wie die trainiert ist. Guck mal. Siehst du das? Siehst du das? Was jetzt genau? Ne. Moment. Die ist übersättigt, hör auf. Sah jetzt ein bisschen makrelenmäßig aus, ehrlich gesagt. Ja. Warte mal. So, ich sag gerade Monchi was. Was? Ja, ich sag's ihm. Alles klar. Leg's grad neben ihm, wir holen's. Vorstand vom FCK hat angerufen, da liegt noch ein Lungeflügel und eine Knieprothese. Ah. Das müsste deine sein. Ja. Ja. Holen wir's mal ab.